Saliksik sagada. Amuyo kadi kakailyan nga dati 90 at klasen ti pine trees dito intero nga lubong. Nang dito ayan tayo Pilipinas, kat adala ang ti duwa. May sakat ti Mindoro pine kunjay may sakat ti Benguet pine wenno Pinus kezia. Ti may nga wagas nga mga mangilasinan tayo kat ti numano ti numbers ti ay mano ti bilang ti needles na. Ti Mindoro pine kat adala ang ti duwa ng ti Benguet pine kat adala ti talo. Kastoy. Kan dagitoy nga pine tree kat mabilin agbiag ti 6,000 years. Kan kung konsideramot lang ti daduma nga dagitoy kat one of the oldest trees in the world. Dagitoy nga Benguet pine kat may konsidera nga highly flammable nga kayo. Isu ti usaron tayo akas saeng wenno saleng itoy sagada no panagaapoy. Dagitoy matlang kat narawot dati absorbent ti danom. Ngem napigsada matlang nga agtengel iti daga isungam mayat da nga maimula ijay the landslide prone areas iti pagilyan. Iti Benguet pine matlang ket may sa klase iti kayo analagda. Susurenda iti Benguet pine para iti panag-aramid ti furnitures ano panag-construct iti balay. Kanayunan na iti Benguet pine ano iti pine needles iti kayo nga daytoy ay agkon-contribute matlang ti acidity taga. So nga kasta ket man manula ang iti vegetations nga agbibiyag iti babana. Iti tunggal sulit ti sagada, adda istorya nga agururay a matakuwatan, manipod kadagiti bantay, kabakiran agingga kadagiti kabasitan nga uong. Aming ket paset ti kadakalan nga istorya ti nakaparswaan, kultura ken siyensya. Daytoy ti Saliksik Sagada.